Dynnargh dhe'n dowlen. Yma y'n dowlen an mis ma: Tollow Pons Tamer a vogha. Dalva an Yeth a glew bos mona an governans dhyn lemmyn. Ha ni a vir war-lergh dhe Lowender Peran. Dynnargh dhe Lowender Peran! Yn kynsa le, meur ahanan ni a as Kernow war Bons Tamer, mes lemmyn an toll na yw kerra. Ottomma Rod Lyon gans an derivas. Moghhe a wrug an tollow y'n misyow passys, an kynsa kressyans a-ban voghhes an pris 2010. Toll Kerrick re voghas 50 diner dhe 2 beuns. An governans a wrug y erghi yn formal dre lyther neb a leveris bos res prys ha kesmusurel. An viaj dhe Aberplym o poran an keth ha an seythen eus passys, mes nebes moy kostek o. An dyghtyans an pons re erviras kressya kost an tokyn a-dhyworth peuns ha hanter dhe 2 peuns. Martesen ny hevel ena meur a arghans, mes yn termyn an bedhen tien, hi a wra martesen 100 peuns po moy rag nebonan hag a drig yn Essa hag owth oberi yn Aberplym. Ytho, yth esa meur a grothvolow a-dro dhe'n kressyans an kost an Pons Tamer ha'n Kowbal yw ordenys war-barth avel negysyow dihaval. An dhew dreusva yw perghennys gans Konsel Kernow ha Konsel Sita Aberplym. I a lever i dhe wonis orth koll rag diw vledhen, awos hwythans erbysiek, kostow mentenans ughella, ha keverhwi rag dresow gwellheans. War-barth, Pons ha Kowbal, 18 milvil karr a wra aga usya pub bledhen. Rod Lyon, a-barth An Mis. Meur ras, Rod. Lemmyn yma nowodhow trist, den meur yn bys politek Kernow re verwis. Roger Holmes a verwis yn mis Hedra, 74 bloodh y oos. Ev a wre servya avel konseler yn Lyskerrys rag 50 bledhen, hag a dheuth ha bos esel a Vebyon Kernow 1967. Ev o skoodhyas krev an wonisogeth hag aswonvos, ha Yeun y war y lergh a vynn y gowetha ha teylu. Warren's yw popti a vri yn Kernow. Byttegyns, ervirys yw dhe dhegea an popti yn Lannust, genesigva an Kowethas nans yw 80 bledhen. Yn-medh reyloryon Warren's, kablus yw Bretmes. Moy es 80 soodh a vydh kellys, ha nebes gwerthjiow a vydh deges keffrys. Melanie Frankel ow terivas a-barth An Mis. Wel, yma nowodhow splann yn Kernow Gledh. An RNLI re henwis aga skath sawya nowydh yn Kernewek. An skath sawya Porthysek a vydh henwys Gooth Porthysek. Ha Tim Hambly, Bardh Gorsedh Kernow, re wrug gweres meur dhe'n RNLI. Hag ottomma an hanow diwyethek rag an skath sawya nowydh, Pride of Port Isaac ha Gooth Porthysek. Pur dha yw genev gweles an RNLI dhe wul devnydh a'n yeth Kernewek. Ober mas, Tim. Lemmyn nowodhow Dalva an Yeth. Dalva an Yeth a veu synsys yn Kresen Kernow y'n mis eus passys, hag yth esa kedhlow nowydh ow tochya mona governans rag Kernewek. Ottomma Esme Tackley. An dhalva a veu synsys yn drehevyans splann ha nowydh yn Resrudh, henwys Kresen Kernow. Moy es 40 person a omguntellas ena dhe glewes nowodhow an ober gwrys a-barth Kernewek yn-dann weythres Konsel Kernow. Yth esa Bardh Meur Elizabeth Carne ena avel kaderyer. Ytho myttin da dhywgh hwi oll. Splann yw gweles bagas mar vras a dus omma hedhyw. Wosa an diwettha termyn, nyns esa bagas pur vras vyth oll, mes splann yw. Wolkom owgh hwi oll, dynnargh. Sodhek an taves orth an Konsel yw Mark Trevethan. Ev a styryas pyth esa ow hwarvos gans an mona ha'n ragdresow. Ytho, wosa bledhen a geskowsow gans an governans, wor'tiwedh ni a wrug kemeres arghasans nowydh a-dhyworth an governans. Henn yw an kynsa prys yn peder bledhen yma arghasans a-dhyworth an governans, ha henna a wra gweres gans lies ragdres, ow gweres gans adhyskans, fylm, teknolegeth ha taklow erel. Fest kales o kavos an governans dhe ervira ha sinya ha puptra wosa an keskusulyans a-varra. Yeah, yn mis Gortheren, Arlodh Bourne a leveris bos an arghans ow tos, mes 3 mis, 4 mis diwettha, nag esa an arghans ena genen ni hwath. Ytho yth esa govynnow a-dro dhe pyth a wren ni gul, fatel ha p'eur, oll an termyn, ha goki o yn gwiryonedh. Mes ni a wayt ni a wra gul devnydh henna dhe leverel dhe'n governans, nyns yw henna an fordh dhe oberi, res yw dhyn gorra yn le neppyth may hyllyn ni kesoberi gwell yn termyn a dheu. Hag yma skoodhyans an konsel dhe wul henna. Konsel Kernow ynys gans oll hemma. Yeah, yn krev. Ytho, Konsel Kernow a wrug skrifa dhe'n governans dhe leverel, wel, henn yw an pyth eus edhom dhyn gorra yn le. Rag ensampel, res yw dhe'n governans godhvos bos strateji seulabrys rag termyn a dheu, rag an yeth. Ytho henn yw poynt dalleth yn lyha. Yma oll an bagasow omma seulabrys. Ni a wrug dalleth heb godhvos vytholl a-dro dhe'n yeth yn gwiryonedh an dydh ma. Ytho, res yw dhyn ni gul puptra erbynn mis Ebrel. Dhe wir, yeah. A vydh hedna kales? My a gar challenge, henn a vydh kales yn tien. Mes my a wrug keskewsel gans tus seulabrys a-dro dhe brassa rann an ragdres. Yeah, kales vydh, mes yma edhom dhyn sewena gans henna, dhe leverel arta dhe'n governans, yma edhom an arghasans omma rag an yeth, ha yma edhom a moy a arghans, ytho res yw dhyn ni oberi yn skon, yn uskis. Eus towl wosa mis Ebrel? Na hwath, rann an arghasans ma a vydh rag keskows gans an kemeneth, dhe drehevel an kas rag moy a arghans yn termyn a dheu, ha drehevel agan ober. Ha pyth o ughwolowyow an vledhen bysyner yma? Ughwolowyow. Ny wonn. Ragov, unn poynt da o an omglewans bos taklow owth avonsya lemmyn. Yma an omglewans bos oll an bagasow owth oberi warbarth yn ta, ha dhe avonsya an yeth ha movya yn-rag. Ytho hemm yw omglewans gwell, dell hevel. Ha orth ow brys, fest Kernewek o neppyth da. My a gar goslowes orth ilow yn an yeth, ha da via gweles moy a taklow a'n par na. Ytho, pandr'a dybys pubonan? Ottomma breus Maureen Pierce, dyskadores hag esel Kesva an Taves. Lowen ov dhe weles bush bras a dus an prys ma. Yn bledhen eus passys, nyns eus marnas pyth, 12 po 15 martesen. Mes lemmyn, lies a wrug dos, ha ragov henn yw oll an fordh bys dhe Resrudh a-dhyworth Kernow Est. Hag yma lies a wrug dos omma a-dhyworth Kernow Est ynwedh. Hag henn o pur dha dhe glewes oll an traow omma yn Kernow lemmyn. An Pennwydh Partnership hag erel, hag lies traow erel, hag Rosweyth, henn yw neppyth gans oll an bagasow yeth owth oberi warbarth. Yma fysk warnan lemmyn spena arghans an governans ha sevel kaskyrgh dhe gavos mona pub bledhen heb gramya. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Ytho, yth esov vy yn Ostel Bristow arta, rag Pandr'a Hwer, ha pandr'a hwer yn mis Kevardhu? Wel, an 29ves a vis Du, bys yn an 1a mis Kevardhu, studhla ygor dhe'n Krowji Resrudh. An 6ves, 7ves hag 8ves, hwarvosow dhe Drelissick, gans Golowys, karolyow, ha kerwys ergh. An 6ves ynwedh, Fer Nadelik Heligan. An 7ves, Dydh Didhan, rag teyluyow dhe'n sodhva Tanow Tolvaden. An 7ves bys yn 9ves, Marghas Nadelik dendewis, alternative, Kresdiryow. An Golowys Porthenys a vydh skwychys yn few dy'Sadorn an 14ves, hag y fydh an gwari The Mousehole Cat, an gath a Borthenys, performys ena ynwedh, bys yn penn an mis. An 13ves, gonis karolyow Nadelik dhe'n Penneglos Truru. An 14ves, yn Aberfala, y fydh Nadelik Barthusek, ha resek didhan a dasow Nadelik. Ha mars owgh hwi skoodhyoryon rugbi, y fydh an Vorladron a Gernow ow kwari erbynn an Albanek a Loundres dy'Sadorn an 14ves dhe Bennsans. Dy'Sul an 15ves, fer sevel arghans war Garrek Lusen Koos, rag an alusenedh St Petroc's. Dy'Sadorn an 21a, karolyow an diaspora Kernow dhe'n chapel Tusval, Lannust, ha Montoll dhe Bennsans a vydh an 21a ynwedh. 23a, herwydh usadow, an nos Tom Bawcock dhe Borthenys. Dy'Gwener an 27a, Nadelik Nos Lowen dhe Compton Castle, Truru, gans Davey ha Dyer. Hag yma chons dhe weles gwariow yn lies le ynwedh, yn Sowsnek heb mar, yn aga mysk, Karol Nadelik Kernewek gans Ed Rowe, Myghtern Kernow, hag Enys Tresor gans Miracle Theatre. Ytho, res yw dhywgh bos da, awos bos Tas Nadelik ow tos dhe dre, yn lies le a-dro dhe Gernow. Wel, unnweyth arta, Lowender Peran ow hwarvos bryntin an vledhen ma, hag yth esen ni ena gans kameras An Mis. Hag ottomma Delia Brotherton gans an hwedhel. Ytho, otta ni yn Ostel Bristol, rag Lowender Peran. Pyth yw Lowender Peran? Yw gool fest bras rag Kernow, hag yma ilow ha dons hag an taves Keltek rag pennseythen yn mis Du. Ottomma an mira hudel, yth esov vy ow kewsel Kernewek hag ow kemeres skeusennow. Dydh da dhywgh hwi oll. Yth eson ni owth assaya nebes tejennow ru, hag yth eson ni owth assaya an blasow, hag an liwyow, hag an gwiaseth, ha gweles py par eghen a dehen ru yw. Yma pymp eghen a-dhyworth an Bargen Tir Kelestek, hag nebes dyffrans, nebes an blasow, ytho da yw dismygi pyth yns i. So yth esa moy ages 30 y'n kynsa bagas, hag a-dro dhe 20 y'n nessa bagas, ha'n keth y'n tressa bagas. Soweth, yth esa nowodhow drog, an pennlynores na vydh ena, Gwenno, defendys dhe-ves yw hy semlant omma drefen bos pur, pur dhrog yw an gewer hag soweth yma kleves dhedhi ynwedh. Ytho henn o nowodhow drog. Mes yn y le, ilow ha hwarvos a-dhyworth Krismen. Fatel yw bos yn Kernow? Neuze, da gentañ, penaos eo evidout bezañ e Kerne-Veur? Ar wech kentañ eo din dont betek amañ, hag, ben, Oradour, met brav eo. An kentañ gwech dos amañ, glav a ra, met brav eo. A wruss'ta jy klewes neppyth dhe les omma seulabrys? Ya, peogwir bet on bet meur a wech 'ba bro Kebek. Ha estonet oan dec'h peogwir 'm eus klevet ma tud ar sonerezh eus Bro-Skos hag a oa heñvel-mat deus hini bro Kebek hag 'benn ar fin, ya, ma souezhet on gant se. Lies gwech e rik mos da bro Quebec, hag de rik ev klewes ilow diworth Skos, Alman. Ha henvel, pur henvel yw an ilow yntra an diw vro. Splann. Hag yth eses ow kul klass beatboxya obma, fatel o hedna? Gwraet 'peus ur gentel beatbox, penaos eo tremenet an traoù? Ba, klasket 'm eus liammañ ar beatbox gant pezh a vez graet 'ba sonerezh, ba, gant ar reel a vez c'hoariet gant ar violoñs ha tout, ha lakaat ritmoù a ra gant se, hag evit se oa interesant da liammañ an traoù, quoi. Neuze, ev a wrug assaya an ilow diworth an beatbox gans rhythm, yeah, lusk, no? An reel, hag ober an keth tra gans an dhew. Splann, splann. Ytho lemmyn, nyns yw res Morwenna dhe wul hebma, mes mar mynnyn hi, mes a yll'ta ri dhyn nebes beatboxya obma? Daoust hag yma hennys ober an tamm beatbox evit? Yeah. En un hent bras, un avañse, ur redenn dud, ar veleien, ur redenn dud, ar veleien. Ar veleien. Gwisket yn gwenn, degas yn dous, ha Jean Gevin. Degas yn dous, ha Jean Gevin. Yth esa fer kreft omma gans lies tra rag Nadelik, po penn-bloodh, po piw a Hedhyw yma, wel, yma neppyth meur hwilys orth neppyth rag Nadelik omma yn an fer na. Dydh da, ny wrug vy. My a wra kewsel a-dro dhe Lowender Peran. Henn yw dathogorren splann, le mayth yw possybyl a donsya ha gul taklow. Res yw dhywgh hwi dos, meur ras dhe weles. Lowender Peran yw da genev yn arbennik drefen bos meur a ilow ha donsya ha tus ow klappya yn Kernewek. Hag yma meur a tros omma drefen bos lies den yn an barr ow seni ilow hag ow kana ynwedh. lettya gans kerens dhyworth lies bledhen ha gans pobel nowydh ha meur orth oll an gonisogethow Keltek. Hag, yeah, meur a frek ynwedh. Wel, yth yw ow hynsa termyn omma, and, wel, sygh yw hi, hemm yw da, mes my a viras orth an band, oh, ny wonn vy an hanow. Mes da o genev an band na. Yma bagasow a-dhyworth Kembra, a-dhyworth Manow, a-dhyworth Iwerdhon, a-dhyworth Alban, ha heb mar a-dhyworth Kernow. Ev dewlagas o gwyrdh. Nyns o glas yn moryow re na. Nyns eus bewnans ow neuvya yn an golowji tewedhow. Mes my a welas morvleth ena. Mar kwellen morvleth ha my ow neuvya, my a assa an dowr fest yn skav. Mes den mar kri, "Morvleth!" lies kweth, wortiwedh ny worthyp tus dhodho. An lewydh a sevis hag a gewsis, ow drehevyans pelennow dhyworth gerow. Ev kostenna an den kosk, ow leski leveryow der ev dans. Gorhel banna heb gul po liw marnas delow. Yma linen moon yntra lewydh ha lewyas, ha martesen yma moy dhe les. Bledhen ma yw an kynsa ragov vy rag lies, lies bledhynnyow, martesen 20 bledhen. Ha my a prederi y fia gwell dos unweyth arta dhe'n kuntellyans marthys ma. Hag yth eson ni yn Kernow ow kul demedhyans neb teylu, nebes yn ow teylu. Ytho my a prederis, o, my a kul an dew dra orth an keth termyn, ha dos ha keskewsel ha klappya nebes Kernewek drefen, wel, ty a wor. My a drig yn Pow Sows, ytho nyns eus meur chons keskewsel yn Kernewek. Ytho my a prederis chons marthys da dos omma ha keskewsel. Yth esa hwans dhyn ow gweles Gwenno haneth, byttegyns ni re glewas nag usi hi ow tos. Mes ni a vynn omlowenhe an gool hwath, da yw genen Lowender Peran yn feur. Kernow Sewen. Ytho, yth eson ni ow mos nessa bledhen yn Tewynblustri heb mar. Delia Brotherton ow terivas rag An Mis. Meur ras Delia Brotherton, ha meur ras dhywgh hwi a viras orthyn an prys ma. Hag y fydhyn ni arta obma nessa mis, ha ni ow mires war-dhelergh orth an vledhen. Bys y'n prys na, terebo nessa.